Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Islámi kelendar mutabek 1447 híjiri, 2026or aijja Idor din. Islámor morkoz Mokka Córif, Baitullah Córifor mazé aijja Idor nomásore ada goijjé. Duniyar muktalif decór mazé aijja Id noóileyo mogor Islámor morkozor mazé Idor din de hísafe duniya bórot asé de tamám Ruáinga bái boináin beggúnore Id Mubarek, kullu am wa antum bikhair, taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Añárar RNN midiyar torfóttu duniya bórot asé de Ruáinga bái boináin beggúnore Id Mubarek, Idor salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah tabaraka wa taalaye beggúnore Idor dinor kúcire ehsas mehsus gorí faribálla bóliyore toufik enayot gorouk. Duniyar kolmawala bani Adam musolmanolla bóliyore Idor din kúcir din, Allarottu mokoror goijjá din. Mogor Ruáinga koumor tokdir nosibor mazé kúci cánti no tákileyo Islámor rul mutabek Idor dinor kúci zettóran asé, zeddúr asé, ziyót asé, hédun loiyore Idor kúcire ehsas goríbálla bóliyore Islámor ekkán tor torikar bútore. Hétolla gelde bosór onorá añárar fúañti hodúggún bái boináin ókkol accíl, e bosór nái, háyate fúrai giyé goi, bout dhilla kisimor hálot loiyore. Allaye tará beggúnore jonnotor Ferdóusor alar mazé zaga nosib gorouk. Yar baade zedúggún onorá añára duniyar mazé ehóno baki así, Ruáinga bái boináin beggúne Allar hañsé hámica dua gorí, aiyédde bosór aodode Romzan Córif laf faibálla, Idor din laf faibálla. Eçé bútore muntu cúru óiye de bosór ibár mazé Ruáingar woton Arkanor azadi Ruáingar tokdiror mazé Allaye douk. Hár paçot, hár tofkar Ruáinga bái boináin beggúnore muttafek ittifak óiyore nizor hókkore, nizor wotonore e ducmonottú loibálla bóliyore ducmonor mukabela gorí faribálla toufik enayot gorouk. Yar baade guzori giyé de bosór ibá Ruáingalla bóliyore bicí tokolifor, perecanor, dukkór bosór. Cúru óiye de bosór ibár mazé Allaye Ruáingar duk perecani beggún hótom ói zagói de bosór ibáre banouk. Yíanolla bóliyore fottí uggúa Ruáinga bái boináin beggúne dilor mazé ummid rakí Allar hañsé ruju ói, Allattú touba gorí, ziyán guná óiye, ziyán kosúri óiye Allar nozdik, híyan zani faribálla, híyan buzí faribálla, ar Allaye yó híyanore maf gorí di, ziyánor zoriya Ruáingare eto boro imtihánot raikké, nizor woton sára, dec sára uggúa Ruáinga koum duniyar mazé wujud asé. Duniyar mazé ar honó dec sára, woton sára koum nái, sirif Ruáinga koum duniyar mazé baki asé de. Hétolla zattú woton nái, yágguattú duniyar mazé kessú nái, zattú wotonor azadir hók nái, yágguattú duniyar mazé kessú nái. Zendilla murda. Aró giyói de bosór ibár mazé Ruáinga koumor azadir ummid Abu Ammar Jununi Romzan Córifot Bangladecór mazé dóra háiye, Bangladecót ziyólor mazé asé. Ehón ek bosór fura giyé goi, aijjó honókkan hál no. Muntu bosór ibár mazé Allaye híbar riháiyoti ar Arkanor azadir juhud mehennot goróiya, foran dóiya, lou dóiya, beggúnor kurbanire hás gorí 2016 lóti aró ehón 2026, tokriban 10 bosór lóti óiye. Hás gorí 2016 lóti 2026 fán 10 bosóror bútore Ruáinga koume nizor wotonor hókolla azadilla bóliyore zeduggún jan kurbani diyé, ar zeduggún accíl beggún kurbani di. Ehón ar kessú nái dibolla. Duniyar tarik hísafe Ruáinga koume nizor hókolla, wotonor azadilla zeduggún kurbani diyé, duniyar mazé ar honó koum no tákibo. Hétolla kurbani ziyót diya fore, ziyót zorurot óiye, híyót zodi no dóile, inor honó faida no. Hétolla duniyar mazé ekkán hotá asé de, ektelafor jongor mazé lou dede, foran dede, kurbani dede manúic ín bekufor bútottu ói zagói, zendila ehón onorara Rohingya koum bekufor lisor mazé fori giyói. Yárbaade ehón duniyat solodde hálot hísafe muktalif decót asé de Rohingya bái boin beggúnore Allaye hefazot rakók. Ar ze ze decót asé hé decór mazé hé decór kanun mutabek ar ehón solodde hálotor uore honó diyan diya, honó hotá hoó, honókkán féñsar mazé no bazibálla beggúne ehtiyat goríba. Ar hás gorí Allaye beggúnore basók. Ar duniyat solodde hálot hísafe ehón ek ek sekenor hálot dangerous. Allaye beggúnore basók, etolla ehtiyat bicí zorurot. Ar hás goríyaré Allaye beggúnore hefazot gorók. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum.